Mrš je Mokošička radikalna šansa, to je glavna vladajuća stranka u Mokošici već desetljećima, a tako će naravno biti i u buduće. Tako je, znači moramo i objasniti da je stranka Mrš prijateljska stranka Konavoske separatističke stranke Gornja banda i čiji sam ovako ja predstavnik, a predsjednica Tihana Dragoje, i hoćemo li objasniti našim gledateljima kako smo mi odlučili, nakon što naravno osvojimo Donju bandu, zaustavljamo se na Obodu, jer tako župa postaje župa Konavoska, a ono dalje je vaše. Ja bi malo korigirao to, župa samo djelomično postaje župa Konavoska, a onaj dio koji gravitira nama će biti župa Mokošička, međutim mi ćemo se vrlo lako dogovoriti oko toga, s tim da bi ovom prilikom želio naglasiti da mi polažemo povijesno pravo na Čivaču. Može, slobodno je nosite, a ovo ostalo, morski dio će biti naš. Ipak je Gornja banda poznata po moru, jel tako? Nego da mi ne dužimo, hoćemo mi pročitati glasove našeg gostujućeg mjesta. Može, ovo su glasovi nepogrešivog mokošičkog žirija. Dobar večer Toni, dobar večer svima vama u domu na grudi, a i vama pred malim ekranima. Evo, mi smo se skupili ovdje ispod Oraha, jer ja sam u biti sad sišla dole, pošto gore nemam 4G, jeli? Svi smo s ponosom pratili nastup naše Kike i našeg Jakše i jako smo ponosni na njih. Imate neko cvijeće u glavi, izgledate mi ovako kao prava vila večeras. A bijela vila za vas, da moj Toni. Odlično. A recite mi, evo vi otvarate žiri, mislite da je nervoza i kod vas prisutna i što mislite, je li teže pjevati ili čita glasove? Pa mislim da je teže pjevati, ali molim ti Toni, nemoj me puno pitati, ovdje sam ti na magistrali, a nešto šuška može biti da je koji migrant, pa amo mi na brojanje ovih glasova. Amo mi da čujemo. Zabavili ste publiku, bravo Mate. Evo možemo otkriti tajnu lokaciju, nema više pritisaka sa strane. Nalazimo se ispred crkve Presvetog Trojstva. Ne znam da li se vidi zvonik iza mene, možda se ne vidim od njega. Vidi se i kroz tebe, a ne samo kraj tebe. Možemo li mi čuti kako je glasala Gruda? Evo ovako je glasovao stručni žiri z Grude. S naglaskom na stručni, naravno. Eto ga, idemo ovako. Karasovići, tu smo blizu, a nismo daleko. 7 bodova. Moramo početi od 1 bod. Kome dajemo 1 bod? Ne možemo odmah na 7, Pero. Dobro, onda idemo po redu. Ovako, Gruda kažu 7 km jako blizu, 1 bod. A evo sad ćemo na ovu osmicu, ono što bi ljudi govorili. Pa amo mi prije toga na 6 bodova. Ja sam zakrenuo stvar. A 6 je takozvani naš obod. Obod 6 bodova. Sad ide 8. Pero, mogu li ja pogoditi ko je 7 bodova? 7 da nije Karasovići. Šta se ovo događa? Zanima me euforija. Jesu li Karasovići 7 bodova? Sad ide 8, tako. Amo ovako, znači sad ide 6 bodova. broj 8. Pa je Brdo 8 bodova. Ne, samo da provjerimo, Pero. Ne mora tako biti, ja sam u euforiji sad ovdje i tako to. Pero, prvo jedno kratko pitanje. Tko je bila učiteljica iz matematike? Daleko nije učitelj, nego učitelj Mato Knežević. Jesu li Karasovići 7 bodova? Karasović, da, tako je, 7 bodova. Odlično, znači 8 bodova. 8 bodova je Pavle Brdo. Pavle Brdo, 8 bodova. Tako je. Nadam se da nešte sad reći 9 bodova, nego 10. Neću, a bio sam ga napisao, ali sam falio, šta ću ja sad? Idemo dalje. Iskren čovjek, 10 bodova. Na putu sam. Hoćemo mi zvat Pavelu da zaustavi promet malo, dok vi glasate. Neka, nema potrebe. Ines, recite mi što je večeras važnije, da Obod uđe u finale ili da bude bolje plasirano Zvekovice i Cavtata? Pa evo, ja se trudim da će ući u finale, ali vidit ćemo što bude, bit će. 7 bodova, Dubako Navoka. Dubako Navoka, 7 bodova. Popit ćemo piće i što bude, bit će. Tako je, u aftera. Ajmo! Gdje nas čeka najveća... Dobra večer Gruda, dobra večer svim gledateljima. Ja sam Dubeko Navoka jer me neko tražio, pitao za mene. Dobra večer Ines ili Dube, ne znam kako ćemo dalje. Tako je, Toni.
Ines, postali se prava viralna zvijezda. Kako se nosite sa popularnošću? A evo trudim se, moram se još naučiti na popularnost. Nije mi lako. Boljice 5 bodova. 6 bodova Dubako Navoka. Dubako Navoka 6 bodova. 12 bodova Zvekovica. I Zvekovica za veselih 12 bodova. Ines, recite mi, je li bilo teško dodijeliti glasove? Ah, moj Toni, misli svako da je žiri biti lako, ali ne daj Bože nikome ovako. Amo jedan pljesak za našu zvijezdu i amo, to, mig sam čekao.